Ütü günnen gündük öreçiler bit. Uçutal uhuyatçı dörüp bit. Bu kihologun tüstür ütü üdü bülaktılar bugün studiyağa kepsiyahtak ıtık kihibitin kıtta ıksa sivestaktır. Ol kurduk ügüs elbek gençeri çakka gün serin kürdür bit dörüp bit olurgar. Çugaz canugar, çöl, cahun olog oloron kolabur bolbut, ırsıfısır norotun üreğriyetin tuyguna, Saka Respublikatın fizikçi kulturağa, onna sportka ütülak lühite, Grajdanske kilbiyen beliaka hayna, Rossiyske Federatsiya sportun veterana, Lögöy nehiligin, uus aldan luğun bachotta ağlıqtağı, seri kemin oğutu Grigori Konstantinay Jichkovskay, bu günlerge törebite 15 sıla dolla. Onun ce bugün biyaka studiya bitigar. Kini bir duydulaktara, ciyeker gene bir idelaktara kellilir. O kurduk. Uyban Dalalubskay Saka Respublikatın fizikçi kultura onna sporka ütülak lühete, kayharga master dıgıtıgar kapsayga Национальный многоборьяга Саха Республикатын спордун мастера, спорт национальный көрүңнергер бачоттак спорт мастера. Дыгын оюларын хетти түгүлләк мугутур кыйлага уус алдан лөгөй баатага нелектерин бачотта алыктогу. Үтөгөнө. Варвара Петровна Жиркова, Кайгарга СССР спордун мастергер кандидат, Саха Республикатын спордун мастера, Саха Республикатын 5 түгүлләк чемпиона, Саха Республикатын үрәгәритүн туйгына. Из сулуспа подполковнига. Тетенене. Григорий Константинович Бириделяга, тренерский үләгә бергә 60 пыт коллегата, Раиса Николаевна Троева, Российская Федерация опсы үрәктәһенин бачотта хөлеһете, Саха Республикатын үрәгәритин физическа культуратын онна спордун туйгуна учуталлар учуталлара икки слүгөй нәһлеген бачотта хөлөктөгө. Ике күн болдун. Григорий Константинович олугун догоро кергене бүгүн биге студия бит күндү ылжыта Анна Степановна Павлова РСФСР үрәгәритин туйгуна учуталлар учуталлара педагогический үле бетерене, уыс алдан луғын үрәғаретін сайды тігір сүдік латын келлер бет ұчутал. Социалистический үле героя Анастасия Семеновна Капырина атынан үлегіт общественны жақтар аналар қағайқата, лөгей негелеген бачоттақ ұлықтағы сери тулайыға. Үмет үте күніне. Бір дойдулаға Ульяна Ивановна Бурнашова Саха Республикатын сурятчыларын онна Российской Федерация сурналыстарын союзтарын члене Саха Республикатын культуратын туйгуна лөгөй нехилеген бачотта ғылықтағы лөгөй нехилеген кыржағыстарын сүбетін бірседетелі. Нәре нергей болды. Григорий Константинович Улаханола Гриан Григорьевич Павлов Джукуской корот Тири балыгатын клабны брахан солбиячыта, үрдік категориялах браз Саха Республикатын, онна Российской Федерацияға, Дробияға қарыстабылын тойгуна. Дробылар. Онна Улахан Кыға Грианна Григорьевна Кириллина Саха Республикатын үрегіретін физической культуратын, онна спордын тойгуна үрдік категориялах физкультура учутала. Үтекенінен. Анастасия Семеновна Михайлова, адаптивная физическая культура, онна спорт кинен директорын солбуячыта, Саха Республикатын физическая культурага, онна спортка үтөлөгөйте, Российской Федерации физическая культура онна спордун туйгуна, кайгарга СССР спордун мастергер кандидат, Саха Республикатын спордун мастера. Аламайкин сырдыгына. Биги кепсетивитин сагалыгын Ол курдукан бастан билен турар беги Григорий Константинович ологун солуттан. Кимтен кийне кантан каанына хатерге дылы. Уанна эхеге де кахан көрсөңгөт. Билсен, бирге үйренен. Же ол тухнан бахалыста Анна Степанна кепсери. Григорий Константинович кергеним. 1939 жылдагы мусустар төрт күнүгөр Константин Николаевич ва Евдокия Михайловнага үй согонан төрөбүт. Кене кенеттен 12 жыл ага онна 12 жыл ага Николай ден 2 жыл ага Дмитрий ден уйдар дага бит. Ниете 6 хастагар ага да 4 хастагар өлген өлән халалар. Энегенен Дмитрий онна Гришаны
dolayaqları görür, diyağa yöküzge korupka bir bitter. Onu bilen ağata altı bir gizre bitter ebit. Onu bilen Dmitri Nikolaevich'ten ubaydara bu girişanı vanna dimanı çürapsiga ilce takkar. Ol ilce takkan sibelehelder, bere boğulur, dolayaq halılar, onun kanına kimne korulur egen. Sibelehen beren Dmitri Nikolaevich dimanı, ondan girişanı bollağına İvan Nikolaevich'ten kıtana xabar uvaydara emi ılaq ılın diyenler tahar bittirin min kıyam körör kıyamız uvaq diyen Akkastan kibis bit. Ondan bollanas ikken araksar kıyaqtara uvaq ikkenlerin arar bapit diyenler kinilere saz Dmitri Nikolaevich sarkala atından mündağayga jiddomga gitallar. Jiddomga girişe tüet kılahı bitirer dima onna miye yörenler periwe kılaska girişe ağı sastağar dima on sastağar kit bitir. Girişe tüet kılahı mündağayga bitirer. Ondan duru uviyete meldoğ diyenler anı mea hağalıska periwe kaptağayga gitallar. Duru uviyete anı tubusta diyenler girişanı çürapçıga aymaqtar alalılar. Çürapçıga gelen gene Anastasiya Ilinichna onna Konan Mikhailovich'ten gılırga oluran sette kılahı biterer. Ol kenditten aksız kılaskı bile on üst astağ ubaya bulan olan borğunlu mürüge ağalar onna internakı var. Onun mürüge aksız, toksız, onus kılastırga yürener. Onus kılahı mürü oskolatıgır biterer. Olçılırga şkola, prezivostu, buistiyen. Devis bara, hayan dağını açabıda, ikisi oskolun biterbide ol eliyahtayağ. Onun hanı varabığın, tuğugine beyin diyen tolkuydu hıyan, hırt dağına birge öğrenmet, bir klas, klaskı öğrenmet, Gennadi Sipsep diyen ol, özbeğe takkıyağa diyen. Onun kini de İlce takan özbeğe diyen kulup sevdiseyinden, girişe büyüteki sevdiseyinden ülelilir. Bir sıl bolan baran, anı diyene sürdüğe aktığında bayanı, sırığı, naha teriyat olan nağın körenler, nayağıga konsumos ketirip de hekertlerinden anılırlar. Onda girişatın ince barar, onda nayağı don kultura tıgar bayanı inanılır. Ondan diyenata Москваға, Москваға шеппен атынан театральный училище жеріне барар, гирисе болғаны туаққа жүрәктегі қытанаққа тақсан кені механик материалынан үлелер. Ол сұл кәндеке нөңген сұлы бар, Якускайдағы первей немерді ақпет училище тігер физкультураны әкделеніңіға веріне кейірер. Ол кейірен бітерен баран, 6-10, әтті ғыллаққа, ұшытыл едетін ұлан мұндағайыға бастан жүрдің Uçudallığı gelir. Bir yıl olur, iki oğlu okut. Yeniden oğlu bütüver bollağına terilte hoq bolan. Anı 6-10 ağız sallaha bu saldan gülü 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 gülü. Onda kalan gene fizkultura çutalından ülelir. Ondan 7-13 sallaha anı Borğunnağı filial lügüge lükü atletika trenerine ülelir. 7-14 sallaha anı hayar trenerine ülelir. Zeki 7-14'ten sağlan han pensiya takvardılı Сүйбе бес жыл ұстата қаңғар тренерінен үлелі әкелді. Бігі ғыл жет ұғылақ бұд, ұлақан ғыл бұдыты Гириан Григорьевич, ұровына кені студенті ғырттағыны төрі әбіті, онына телеграмма ұйыт бұд, Гириан ден аттан ден. Әйттірінде Григорий, онында Гириан ден болды. Олы болы Гириан ден болды. Онтан аны қыстанды бұд, қыс бұдын Гирианны деді бұд. Онтан аны болланды бұд, Ариан деді бұд. Ondan kıyıstandı bit, Ariyan'ı diyeti bit. Ehegini ehekallı gitar ılı hüccürü bitti. Ariyan'ı diyen. Onu kurduk. Ariyan'ı diyen. Bilgin oğulur bit, barı ürdü ve rahtanan, jelanın vatanan, sevilü üdelerinden, işgay baytı güleli hüccallar, kırı kıyıspıt, çürapçıga, ağatın doydudugar, Gülayat Vasili Valeriyevich'ten, oluqtağ çürapçı oluvar, kergen taqqan, kıyısta oluqolaq, Sandara diyen kıyısta, Ersan diyen oluqolaq. Бияқа оғылыр бұд, оңтан таққа сені біл ақты әділер, оңна бейхі тағынан қос сені біл ақты әділер. Оңнан біхеге жоғын ол оғылырын көлді бітті ханы бұн. Григорий Константинович қамай, ән қанынық бұ кейі бұғытын қачысты бұдын білетен тек құн сөбі? Сүрді оғымсық. Ажас, көрәд дақтырыттан, әрі жылға
Mandayga oğlumuput, onu bolla ana nöngü künüger kelen ehaqı yokonu sullabıda. Naha sullam. Ulaat pıtırın dikende jas kelliler de kini düget diher. Naha omsak. Onda jas jahtır ülete, kız ülete diyen, erke ülete diyen jas hayavat, ararbat. Naha bügürü. Baratıgar kümülü hajjer diye, Allah indike hajjer diye. Bu hürde ağıçıgay, johun oluq jol tördü diyen kinege Анна Степановна, онна Григорий Константинович олорбута бейм бес сылларгар анан оғылыра тахар біткенегелерін бұл тұтан олорбун. Бұл олы сөчуге істін иғирек ақтығылардақ, онна кәпсеннек, чақчы дағаны кейіне долгутар, онна кейяқа баратығыр қолыбыр болар олықтығынан. Кенелер түріппіт оғылыра оңырын тахар біттіра олыс. Üçüge onna çakçı dağını bu türüppütlerge johun belak boğalar. Ama ehege türüppütlerge titten ılbıt bu kanlı kolu buruk beliyet eti gidi. İti eten aspıtın kurduk bir johmut johun oluğu olurdular. Tuz beyeber miyakağa olurur bar olup urbu johnurum deyibin. Soruqtır eti ahtarı bağar keniyakarı bol bakka tüyet oğulurgar baralargar duğurdular ini deyen ebetir. Törepitere barıta oğutugar kahallar olu kurar diyen ıhtara. Olgunan bu birge törepitler bittin ala ço diyeha. Migin iyem ambastan oskolağa siyeten attan bıttan sağalan ağarga sürüyerga burduk yürahtak kihi bolar bar yürahka sirdebit mağnaygı uçutalım bolar. Onna bu etkan ötünen sayınlaran idebin bahalır bar inniki hardılar bun oğurbut. Aybıt ağam bolalar. Onun ce üyem tuharı kinlerge tölürübet esteğpin, onna ulağan mahtallağpın. Ay gresini Ağabıt kihi bıhtının ide bitin kurdu Allah'a alamağay. Kırır dağ bitittin bihine barbıtın etkhan ötünün erçiyen. Diyebitigir utiyor hospitugar sportivnay beyti onorbut abarudavanyana kolsa, perikaladina, ürdünen anının jo ıttıva bolabıt barı tördün. Anı sayını kemge tergemi tihe oğunun toğlar ete. Buka barı kelen onyon, körülen, kürahtahinneren, nar sırsıhınarar ete. Garatki onyu bud, atak onyulara ıstanı, kılı, kobak, jonno oğuları sastırının körün uolattar, kırgıttar diyen araran kürahtıya gautun ıytar ete. Anı sayın doydutugar kıtanakka jekergeninen sayılığı barabıt, onu tiydiğine aymak oğulur bütün kıtta. Anı şaşkağa, şahmatka kürahtahinlere. Hayan dağını kanna ditiydir bit spordun örü tutahıdır. Мен олык кырып дәхбиттен папа отовын. Ол курдук 2 класстан оту кини хаҗарктан мытын. Онна куры кәтәчибин мамага ме мәндик дибин. Ога сахым осколатага кемин элдәк күннәре диндә элдәктик папабын кытта алтыс бутын. Үксинге. Үксин. Ол курдук 2 класстан бу хаяр филиалыгар җырыктанан осколаны битәр яхпар дире хырттагым ди. Ойы ойда сборга кыгыннары сас күн күрәхтәгеге Sayıngı kəmge anı spartivnay lağır gəhəcəm. İni gənan sayın jəbər hoqpun, kəhin jəbər soqpun, jəbə kurdukta, nar papam, atı var papam. Oskolağa üyrənə həcən, Respublika zbornaygar kiren ulan üdəğa akademik Baskınil Malsev birihigər Vseresiyskə kürəhtəhigə barın kıttan türəbən. Onun papam ınırıqtı keng tuttar, onunla astınar edə. Ол үлөгөй нәһәлегәр бастыкынан мин итене кулахан күрәктә һәкәттән торабын. Онна улы сүрдүгәр даны улы усалдан ул хөндердинен бир бастыкыны.
Onun papam keng tuttarın tuttar eti, astınar eti. Ağa bıhtınan. Eti alamağa, sürdeğ, sımnağaz, onoğum soğ. De bu erkeğine, oğlatların yeterge erkeğine uratı bol kumtanı uğur ebide bolu de? Çoğusayna bihe hüddeğ, illeğ, jalloğ, çöl ılıqtağ, yolga törevi püt, idilevi püt, ulapı püt. Eti epitlerin kurduk, yeli ağabıt erde tulayı kalbıttar. Yağa taptalın bilbek olapı çanlar. O günün var bir yağı olurgar, İyi ağa taptalın olup bir toları bilbit. Jomut. Jallah, jomut. Ağa büt, ay mağam sağ, sülddeğ kapsete nyen, ıgıl jetim sağ, bağay ete. Onda bir jihati, iyi bir tepidin kürdük, küs ol ülete den olaq arar bat et. Eti, iyi bir tepidin kürdük kini ast-ast yer sepete, hit de su yer ete, iyi bir tepidin kömülü her ete. Benim yanına giyip bittere. Olin bir oğlaklar, Mosta da huyup bütün hep. Enakta bir taksan iyi havet. Bergitler, muş pasta kilder yaktan üsüp. Tekniğe de siz tağastar ete. Oto tuğu bartı bileyin, oğluk bütüver tuğalı yırtay. Onda tete, epipi kudu hüdde aymağım sağ kete. Gönlükler, aymaqtar, kelelde jene hittere. De çayınigin ödü ötü her. Şeyen ölbütüne kirem bar ete. Bulu huttan etin ağın taharan de, asta bölümden de. Bölüm boğu bolu büt. Ol borun boru tıdın ağan gülcetlerin kətəyən ucu olurur bolu. Onda toğul aymaqtar, ıl tabarıstıra gən köhü, neyin sir astı, otunlu gən kələkçilər. Onda ge dolguyu boğa ge, jombuna qanları gən üçü heri bulan otunlu büt, sir astapı keyde. Tökuruk bayan eddah bola çöp. Onun ge kəlbüt çöndü hüddəyən yüverən maqtanın ge hittirən kumustan doluran. Ötü qaralar. Ötü qaralar paralı. Bararı turdaqlarına bir hücumu xayan dəşsə bi sügəkdən, tuvaraqdan, kəhilən iqtarçılar. Jodan jön hüddəyək maqtalın laçılı. Qaya barı kini gittə ofisi tılı bular xanı barı ki mağa kəpsətər ki etə. Ota onu hamı səbilən kemi tutu sport bula. Hani harga, lokatlı çıkan sürü, kim kandı bilevine kalbitin, kim tövene stammıtın, oybutun, oğlar setiyelerin barıtın, oğluk sömetre, sömetre diye kirli barıtın bile. Onu ona katan körer dedi. Oğluk bu oğluktan barır da dedi, ite hani harı, biyatlonu, tüyün bolun, künüs bolun, oğluk katan körer dedi. Hüddak, üstel baletçik bolatçı. Ondan oğullar köllaklarına bu iş, yürepide oğullar köllaklarına hüddeğen, yüren de bir temanı kapsedenler, urukunu koyup kunu sanahınlar de hüddeğen ör kapsedeşçiler. Onda oğulları gör mahtanlara gen bu pusnik, ötekini yiğiten tağır bir oğulları. Tıyıcı 900-900 asıllağa, Japonya'a bu köyün olimpiyadağa bu çöpkü bülaktaydı. Nagana. Nagana korakka. Vidya var bütü. Jonda sport olu üdükü çıpçalın kören, hüddağın yören astının gelbite. Jö ontuğatın gazetleri hayanda bartın kördürer, kapsan, albom oğla, xatska oğla. Onun itilliyatçilerge dağın mahtanar et. Manna Grigori Konstantinovich itilliyatçilere bağlılar. Raisa Nikolaevna ji birge hige trenerden birge ülelen gelenci kini bu oğulları sportku uhuyuga uratı sıhına nimalara kayda hadileri. Rasyertinen bu yıl bu iki tıncı hülbü sıl pedagog nastanikladen etidinle. Ne bu hılka bir hige bu ıtıktır kallega bıt. Yüz etbe hoğunu kayargu hübü trener. Üçü ata atmara hürden kırıksı bilir. Mün köstükün evi kıtta tığınca 1916 yıllağa Almata Kurakka İnstitutu Üpteren kədəm baramın. Buron Noğuz Partinas Kula Tığgar trenerinden kədəmini bir gölü əvipit. Onu trener edbəğədi. O sana xayyan sürdüğün saydan turar kəmədi. Onu cəbarı trenerde hürden üçü trenerde rətbilər. Köstükün evi, İvan Mikhail Şırkov, İnikinti Pülifiş Migalkin, Bağla bitiriyoruz köstüremin, bunu o behistere minetim. Hağa gelbik ki. Önce miyin alaka üşüydük köstüenler, Sübelan, Amalan, Lüver, Bartır, Barı Kümülü Hönner. An pastan min bu gülü gidber, naha şekli tükülüle min. İnikül ule ber, hürdeğe şüge küs gün olbuttur.
Onun tecik istibik olduk, min dağını ülenülü dedim. Onunkinler gördüğe maktallah bin. Köstükünne biz bu spor şkolağa cahılın ayı ol buldu bat, sportine lağır bat, naşanlığa. Bun lağırkı olağı ayı ol hüldü bat. Trener beğe oğuların ağlar, tustuklar, sürükler, hayarcetler, hüsük oğamuzlar. Hani bileyim kuduk düşüye ziye uatsoğuk, balatkanın tühepit. Беги бутулне бе кытыгар онна. Хайынлар. Хүлбетнах та хахон күлдеди бит. Жаба маны жахайы, маны бартын сөптө актык. Улукта хон. Ахаты жети, жаргы терии. Аны культурны өттүн терии. Бу барда нашаны күтүлөтө боллады. Лар бит наха көктөк болар эди. Ол ден тон жабары лар бит жүйөр. Тирендер үлептен астынан, оолу шөй жарыктан астынан, шөйдө хыннанан бары даганы үйрән көтөн расар бит. Аны булар бутур олар сылай, хоро олар сылай келдер. Тубу баты булар бутун ха шөй булады. Оны оо септе хәчилене берер булады. Востенти спорт школа уркөтөр нәһә күскүлләп кенетебин. Холобра кыгынти грияне бутун кодук. Узборда габралдар тыныйдарга. Күн саз күрәктеги бәгә булар. Onda hani lağır. Onun da oğları kurulay gadişine treniropka den urukattan bar idi. Ergeççi bomba. Usaldanga. Urukku kurahtihiler hüddatın ağını nahtar. Onu yemesle spit, onu oğla uşu yurtatı kurahtı kördürbüt oğlar. Ülünün ağına hamandağa 5 ol, 5 kız bolar. Oçer atalılar. Ya oğla oğla Republika gelin ulusların çiyenki müskülder. Ya manna köstükünün soğları elbek bulaştılardı. Onuttan etedibtin kuddu ki ne olur et ne mühür dâşıdı kürakta heldir ete. Onun emin et yakın bağırabın. Bu gün yaka yarıştamı doğulurttan sürbe bir esülükü bir çempiyonu. 36'ta bir üzeri günümüte bu. Tirener de küsüde alın kimiye bollağdı. Elbiyat. Köstükünün sette 10 yıl sallahtan lügay pliyanı alın bir de. Sürbe bir esil. Sparkinli pliyanı aldın diye. Aha, bir etin lügay koluk suyun. Etinde bir sirke gülübit, örstüller gülübit, tirener arağı. Республика да ахсаннах бул. Тарбаха батмыр бул жаны бун. Я маны кредитке кредитта бикине жанарда хулете. Өр чылларга төрөпөт кытта үч үтүлөтө боллага ди. А үшөйдө калты хара. Ону мен билер менен бу лөгө пилиалдыгар ага сүстан таха эчилдипти буллар. Хүдде хабак болбат. Онтон алты онога первый жарыяттак. 15 ос спорт мастер кандидат. Алты ос сахарин спорттун мастери. Бу чүрдө алахан Сити. Ага, Рис Николаевна дикинлери атты кынсепте. Ким нагы бу бүгүрө биеттен сака хирин жону бары дагыны билер жом болук. Я болорлар. Манны мекелен олорлар. Мына сизи семнемне бүгрияна, бүгрияны мен ошо түшүрөтө. Бу бар бар олорор. Бу баңы олорор. Бу бар кин олор. Оно тахамы тумсуттар кигите. Бары же билер кигит ким Александр Будимирович деп сопете. Komu yok yani bilen suak. Ola otun naha ola iniyat tuttar oğut eti. Ana köstük neviz, ületler naha bedinilek, naha kıhamnilek. Ola ince iteğe bayağı oloğ. Uat harakat edin söbülür ağıstık. Kanır etiyen sepsiye kapsaya hildi bat. Ola narlağ sildiger yeter, turursar, üle üşüye bolargar iz süratten kıhalır eti. Mence ola kaysatın ola söbülübün. Ola kaysatın ne milu mutim diyeqe. Kahan tağın jönü kenyağın hangar bapın. Hebdeb dapne nier hangarap. Onun ton bu pilial lugoy nehliğini çata nehliğ çol loqta bulurgar. Ulahan qılatdaq pilial. Onun tö köstünü saata inikin tanı küskä attan ne jahanı bin. Bu lüri şöyür näçileri kinni atta taqtara. Otuş çoğota bu anal veraqta kinni folum batıhan sportivni veraqta. Olar bilen bu tilenir di hıldallar. Uşu tallı hıldallar. Respublika sportda halaşsalar. Onun bir üç trener bir kollega bit. Ulaqqan tıktınlar ki bit ata. Urutun atına turuva. Bir hatta önce tağı süsette on ağısıllaqa Иосифова Валентина Егоровна diyen физкультурна iti Urukuta yapu adindi bet kolej biteren kini bir hafta fizurukta kelle. O aray sonun kurduk bir hafta. Rut tan fizuruktar bata diyeceler etedi.
Aray bir yaka derler, fizuruk kız kelbiri hüdiller. Devam et direk gerti bit, aray onun çöbe padmaltişkı, strişkala, bayıvoy bayı kız kamıtılı hüdiler bit, nutçaları hangarar. Onunla da fizkulturanı gıdan kirem vardı bir yaka. Onunla abiyevliyene hori bit. Kim kayarından jarıktanın bağlahtır, kelengiz surutların diye bit. Onu sentyabıyga kar huok. Onda biyos kolu olarak diyebilir geldim. Bir kanda bu kara huak sizge bir yine kanda kayardatar evitgen intiri her gelmet olca. Kelli bir suruttara kelli bit. Huruttar da bit onda ce bastıkı treniropka bilgini yühenden aldıranın omba orta skolatın, iki testi az skolatın yühenden aldıranın otut müteni buha sütte. De onda jarıkta da hasıya künüyor atakpuk köyüyen kallı. Sırda kelen bit iki seti az kıyayan taksuvapu bu port köyüyen kallı bit. Nehile tağısı bit ondan iki treniropka kelbeti bit. Aray 100 gün bitiyor Valentina Goromna klas anıgar turur bit on eder. Nasti Иванова тоха бер тренировка келбетенди. Мен атагам галдер дийин. Атан 200 тренировка кенеттен бирде бу атаган жооп болду. Аны ол интерьергетаны ол жооп болду. Кайда жооп болду деп тийген. Анан интерьергемин даш келдим. Окурдук. Аны бу спортту хевилен, кайгыры хевилен жырыктанан кирем бардым. Ол инендер үнкүнүм иштер деретим. Кандай үнкүгө болопмун барардым. Антон Валентина Горовна келем мен олоппун. Эгитен кебизде. Ona naha şöyde kepsir, lögöy orta skola tıgar, Uğusaldan'a sportivne şkola var deyir. Ol onunla oğlar cacarıktan alır. Min onu tühen körümün aray barı bir formalağ, sportivne formalağ oğlar olur olur. Naha şöyde durujuna baya barı cacarıktan alırlar, harapar göster. Ona da iyile ağa var kelemin bir skola, vasimiliyetin şkola. Aksız klas kenetten oğlar toksuz klaska bayağı, ıtık gül, debdirge, den şkolalarga toksuz klaska yerine varalar ete. Onu Mikhail uçsalı metan bulaydı. En bir yaka uçsaldığına toksuz klas gibi yerine bardır. İyela ağağıttan kelemin köğünle tabin. Min sportivine şkola barıqpın bağırıbın deyin. İye bittin eğitimin, iye ağağıttan eğitir, ağağıttan eğitimin. Ağam iye ağağıttan eğitimin futbolu ırttılar. Onda min ikkenleri gerettim ma. İyem köğünle ete, ağam köğünle ete. İkkenleri geretem baramın ce barar bollum. Ce uçsaldığına bir uçsalı mece vardı Valentina Gorumna. Korka kelen yiyen de mamalı. İyela ağam bir bit. Kaçılarından tağınlar da, kurkalılar, şkolini formalı da egin neyde. Onunla ja, kaptenige tiyen kelli bit. Onu çugas olur öğretiye diye. Anna Stepanın ulak, o Valentina Gorovna. Beyde kapteni. Beyde kapteni, emi o kastigüne biz yörden açıda olan. Min trenerim dedi kapsiyle, min ol trenerim görüyorum. Naha bağırın, haydak yiyedin, uruyundan görüyorum. Ondan ja, ağalla kastigüne biz daha onu bilhinler de. O, naha gördüğüm, naha dağınım anlık. İsteyen hirek ona tuta hübülendi. Tuta hübülen ki istedim. İyela ağam kurdu. Bacan gülü iyela ağam divin. Kendiler diyor toğalak bulaktan emin kendilerine bir soğal bol bütüm ırağıttı. Onunla cek üstü günümüzde kirem min erçilden kirem vardım. Bastan kanyasına Uğusal'dan ulaqan sportsmenlere Simeon Çırnagradski dağı görem min ola kendilerine keng tutta hanıybın boladı. Ondan şkola kelbitim, mekanlara rahat edin, İray Putuşkova diyen adına klasnitsem olan benim rahatım bırakır. Ondan ben bir de treniropkanı kötüp kendimin jarıktanan, onu köstükenimiz naha şöyde getir, igrovoy körünlerge benim olağı ıppat edin. Kayar bolana, kayan da kayar dıbıtken. Igrovoy bir gün ne yapıp, ondan 10 yıl putun sep. Adım bülçengi saydır. Adım bülçengi saydır, oleyin hiye kayan dağını kayarının. Yeli sayın bola da bir yürüktür bol açı bitti, yüre bit. Hatta sikiliçiske körün bol adi, bakteriyası gınır körünler. O kurdu toksuz kılığa biterim baramın bastan kühüngü starke elbek oğuğa kattır bütüm. Mertek bollağım diye, rezilyada da oğuğa gelinem diye. Ondan sas bolla uje onunla rezultat kühünne. Uje min oğları kıyamın bronu kapteni skola tuttan, zborna hamanda kirem min uje bronu kırahtaya tiydim. Ulusnay. Ondan uje ulus zborna yegar kiydim. Nayakalar onunla naha küştü adlere. Korbuğa nayakı o skolatın oğulara. Köstü günevis bollağına abmen opıtam diye bir kurduk. Nayakıga kürahtaya var. Zbordana var. Ona men naha şöyle nayakal kırgıtları naha küştü adlere. Tanır Lütkine, Nyuta, Etin Gogolipa, Nadia. Barı tuğuk bayı. Barı bir stilde kırgıtları. İna kenti Filipovich kurduk. Migalkin, ne kenti Filipovich. Onda metriyener. Bir kemge kel bitlere tegi. Ona ikken bebeler mannık konkurensiyalı hanlar diye okuduk. Bebelerin oğulların bir gece rıktanlar. Bari bir ulu hükümüz gün bollak bitti. Onus kılaha bitere bir ulus çimpiyon kata bol bütüm. Onunla uje Respublikanske kürahtıya. No Respublikanske kürahtıya dağın 400 meste bollar etim.
Bu Barbara Petrovna ya elbette bastavu da biyatın sağır diye minkinin yine biter damdi. Ona aldanlar öyle yokmeler diyen skajlar. Eti kendiki bireyme bir hikayeti uğraşağa giren etçilden. Ondan daha işte bir ol üniversiteye gelen Dimitri Nikolaevski gelen bir üniversitede şimpiyonkalara ona master bol bu put, ona Respublika Hasreti Gündü Ağız Çempiyonları bol lak bitti. Ana köstük yine biz bir yaka olak putur, naha elbek üçügeyi elbek üyerip bit, gene bir yaka kan yargere bol bakka, olgu taptırga, ona spordu taptırga. Min bilgin dağına bu sport enger üleli hiccevin, adaptivnay fizkulturağa, sport indoliyi adaptivim de paralimpiyisi, surda olimpiyisi, ona bacağınadlı, bahasportlı kolbura talbıt idevin. Söpke miyin bunlar bir de bitken ha maktallah bu nemiye. Benim treniyat ber. Tok uratı nimalarda, onunla tok uratı bu sığınna kadar olur gudin. Grigori Kostukine biz dinleğe entuziyas uçutak. Ben bir inhanıydım. Kine hama kistelene diyen oğulko taptala eti anıs panet dedi. Luboy ıgıl oğutuğar kine oğuk istin ağalı sığınna kadar. Beytir tabdar. Oğulur bihi kineye Ağırda sol jarıktan arayla bu bakka kini istin sığınıgar bağıranmıt. Kiniyeka jarıktana gelir etibit. Bir de jarıgı bir iki tüppedak bir kini jarıgı. Barıtay bir treniropka olbatak. Kiniyena atın-atın bolakçı. Olen intereyine, kihi hastan bu boları boldu denk. Onu kini igrobo istedinen manlık bastan tardar evit. Bir iki roğulu bulak. Bütün men kiniyeka hattı 19 yıllarca 6 klaskı yörüne hecamın. Jarıktan akıl bitim. Sonra kini jarıktırıgar aras nimanan jarıktırıda. Kolabra soğuruttan kini ağal büt kanyardara oğunu umsuğudar. Jinnak plastik kanyardar. Miyaka tiksibite bebine ağır oğun ilan den plastikavay kanyar. Ontoyum kep ketit, onu ortotunan tiste ağıdı. Min o kanyarı Utuyar bar sıldıbın, turar bar sıldıbın. Onluk kanyar galar bıdı. Onluk gündü kurduk da. O kanyarı, yele ağam üç mühaq sokku bay gatlas bıttara. İdi uruklada elba kaçı olaydı. Vot, ol onluk umsugutan, anı turan kine, iti kanyarları Moskvattan, Leningrad'dan, Pribaltikattan ağıl bıta bitse. Anı titanovay balka, iti ulu sütdünen, Bu Jusuşağa kapteni gere bir yakab bar kurdu. Ona sportivne formalar. Yine sportivne formalar. Kombinezon. Anı tutan kıhın, kıhınna kanyabı bir yana olunyoktan sağlanır ete. Bülcahıktağ için alas bar bir yakın hacı. Ol alaska kini kıhın butka kildiren tutan turur bita. O butka bir ete elektriçeske uatta. Ona notullar. Onda bir iki remit ittet de itiçe yehehe yarıktan aratibit. Tağastıran olarak tanıdı. Tağastıran olarak tanıdı. İkine tidin ne olarak tanıdı. Ana turan lıjaroller trastatın oğur bütü. 200 metre lak, 10 metre katitte, 2 metre, 10 santimetr tohta, kalında beton kutan. De ol trastatıgar de bir lıjarollerden tığhan uhan ağay bebipit. Daha çok iddik yarıktı da tekini. Kıhınları oskola koridoru. Oskola koridoru gelin mi? Kıhın bula oskola koridoru var. Votunum min Grigori Kostukinevski'ye canlarım hüddağın maktanallar ete. Bu bir kısmıtın bu sportu koyduğu diyen bulu. Min bir götüre bitti bittin hokotok sporundan yarıktan bittim. Koluğa hette okuttum. Onunla bu trener bin batı hem ben fizkulturuna adileniyaga petfakka yığuğa kil bittim. Oskonu biter be, birva sportivna razıriyatta biter bitim. Lenske ölüyokma aldan nutçı kırgıttırın kıtta diye ilin kelim. Tebis denge. Tebis denge kisler eti bit. Vot, oları kıtta denge kisten bu yuguga fizkulturuna ege kir diye bitin istemin onunla kir bitim. O kiren baramın bitiremmin. Kenini batıhan sportivna şkola tereni di. Suntargı bat bitim. Suntar klimatın hağım nağız naha çöğete. Просто жарыктанар эти бит. Онны жарыктанан онус кыңыз зимне спорттук ядага да сунтар атын аттап бутум. Онда сетте спортивная школа төңөлү жусушатыгар Александр Будимировичтин бир көлөлөбү жоллокпун. Наа чөйдүк оголор онна жарыктап бут. Ол огола бу бирин эме салаяр токка жаллар спорт линетна. Анын эме кен туттабын мен. Де онна ол сетте ламбарамын дойду бар төлөн тиемин. Милицияга үлэгә килдем. Ваны
bu kanyarga karakterim çoçuldan bulaydı. Kaz video onluk çoçuldu bu bulukta. Onluk kıtanak gırıkan ülağa sitihilahtı gülentü hübbe bir sülülemin bu pensiyaya takkan olur o gün diyekka. Tonan min Grigori Kostokinovski hüddağın mahtalım ulağan. Bihigit ton bekke bilir ki hübbullağa diye uyban bürülübüske. Emiye ıksı gıla bu olan kurutun körü iste bile hırttağın diye. Bihigit diye gergen bürülübüske indir. Tınçı 1979 yıllağa batağın nehliye gittin. Bülügeyin nehliye gergep niye göğün kalem. Сәң ол кәл битер бе ылы җәммәт гылбыт бу дискоскайдар булалар. Аның бу һәм гәбә хәдер булдык. Улсаң оролар була, дә. Аны ханы үтә бу бе җол бутугар көсте күне вистә бе хәтту үтә ба буланнан бу спортдан җарыктанан онтон сорохтары бу халкы атын көрүңнән әмин кадан. Аны һин кәккә һәтиләр һәтиһән бу лили хамсы җавап. Аның тон көсте күне вискә хәрдә ул ханның мактанавыт Bir cekergen, terapüterim dağını, oğulur dağını. Ondan sonra bir uğur kattan bilin yanılı iki sağa ötken. Kendini sanıyor. Grigor Kostantinovic, Dişkoska, Elbek, Sport Masterların, Kanyarga, Rusya Sport Kandidat, Masterga kandidatları nite tarpıd. Bege, min, besim ya, iki sağa bu kurduk sanır keyvidin. Дишковская Грианна Григорьевна, Дишковская Ариан Григорьевич Курдук, бир республика утгар, бу жаңа хәргәгә биллер спортсменнар, уна салаячлы булган юнан тагысылар. Би тренер бу бу турар. Григорий Костыгынавес. Телдүдән курдук кине ми кара дәхбиттә манлык. Мен мин кара ыл кара ота булды. Ул янтан әди әди дәре мен вайым бара каңярга җыттыра. Onun kadar da kütten korabiyin, onun ton kostümünüz bağ korara ulu tuvarattan. Ya bu ki bu takıvı sıraca da ki ulu. Bu o da koran işte na kürünü dünenin. Öcer ki ulu. Sıtı boğa. Sıtı boğa hamsana kimsene. Jarık kemiger sezon sabıllıta jem var. Bu kanyar sezonu havıllıta, kar uluta. Onunla bu lögen filialın oğulları barıca. Mustan, Mustan zakritiye olur. Brahannik. Brahannik. Uluhan Brahannik estafetin olur. Köşkü nevis. Onunla oğulları bir iş bu o bata ostu bütegar ahalıkta kutular. Onu korattan yörene hacer studiyenler kalenler, kolu uğra kalenler. Bu komandalar kapitanları bulurlar. O kurduk bu Matvey Ivanovich'lık, hemen nevis, uybanıp, yün kurduk. Güçte akan yazıda kalanına bir kıp kırıcımdan bulak bütçe onu kendine bir kapitanlar bu bulalı. Onunla o inne manlık et takbine bu min kırıcımın bulaydı. Bu ecidir bin vay bin batıgan mın. Onunla tiyevin. Bili ıgıllı hıtır biler canım bulaydı. Bu köşte günü vermeyi bilemem. Atak bile yalgur hıcı vakum bulaydı. Hıcılık var kırı onu. Onu ona cahaya diyeyim bu. Naha çöğe Körüğe bir kayar diye mi oldu? Hayır, hadi hadi. Bırakın niye ağlığa yüye. Düşüğe diye mi de. Oldu, onunla minnigas, rahatça utaktar, tuaktar, bağlı bulaydı. O, onu sıllak atan, bana da kırımcık kemde. Onu tam tattıram mı diye hazır, bu vaybı, necide beyim, batıham mı? Kayar gittim, üst klasta. Yalak Matvey, hadi sürelerin kürün. Min trenerim emeye master diye yapıyordu. Matvey Ciktürüyor emeye bu köstükü nevis itildi açı da bu. Onun da hürde elbak ki hey bu sporta herkes yer. Üllavi kamsavı bilgin de üleliği kamsı hincar canlar bu. Bir trener bütün gürgü köstükü nevis itildi açılar bu olaldı. Onun da bir trener bütün naha kent tuttu bu. Onun da kine ületin salgı hincar bütün emeye aslına bu. Onun da bu min trener bu olan üleliği hincar ki hey olurum bu hıtına. Gıcık bu köstükü nevis, gıcık dinlek, berenilek trenerinden. Сыналы. Көне болы бу тутан олары бу не бу альбом бар. Бу кине кас видео готун ситиитин кагыкка тахар бут статьяларын барытын кырян олы. Аларда спорткар ситиилерин бу бакка бу олокка жахакка хетиш бе ситиилерин барытын кырян алам бу барытын манна тиер. Эп кас видео тилла чите манны папкалары оңор. Кине төдө бу кайхардан филиалдан битен бар бутын кенне. Bu olukar cahagar tuğuk sitihilerin onu baratın tümen manlık. Anadız bu
Askolayra yürüne kemiğe botam. Bu ıçata bu olağın tokarı tuğu hitiye hicarım vardın ki ne beliyeti gören onu komuyan. Tuta hicarım mün körüm mün. Hürde de okuydum diye kayak. Onunla kiyen tuttum diye kayak. Tuğu delilleri. Tuğu biter bitterin. Olur gün min askolanın bitiren baramın tam masterdı. Üniversiteki kira kayardan, sıya masterdı. Bu bunu kuburuyorlar. Dıgın o anı tuğa kıttan. Ya onu varadın ki ne bu manna varadın tespit. Tespit, tespit. Manna kastır jurnal. Onu de bu oğuların oluqtırın tokarı batı hayden körere istere, kinlerge gajere. Keten körere. Bu dığına kıttırım tokarı tehele ağıcı da ulu kastik. Ya kastayın ayı tağıstak buna de yürü kötü kastan yüktahke yiyen. İra kora kastetar bulan. Etekçe de doydu salgını növ osyağına yaha sitihi geliyor diyen. Hayan da doydu duvarın ırar. Yünen sayından takı o sirge kalengin küşte uoktulan bar diyen. Bar diyen сыртындара тей. Чайдын. Сөйлөш дихилер битин бейбит таны дебет бит ондан иде статьяларга көрөн ааган. Эй маннык хыжы бит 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 маннык сити хиле хабиб бит диен. Олура маннык ордокка билинаачы бу колок кыра класска хыжын оскула хыжын кас сөкүндөнөн кас мүнүтөнөн кел битин барда хурулайдыр. Аны олура бол мете музей күтүп чык. Наачы. Энциклопедия. Аны бир көрүжөс тон олоқпара ме бир тоқ түбетте болу дей қаятмын. Қаярынан жарықтана кеттім үш класқа, амбасты болған. Кейін мен жарықтандым де, сүйрүк өтүй болып болып, о жерден арай бу логон нәлегіне ме бик кең туттар кейде спортсмена. Бурсап Константинович бу усалдан оны илінеңер улустар. ССРС бастығы боксаға спортты мастер болды. Кини үйөрөгөн битерен бу логоюгар келен тренеринен үлөтүн сагалат. Боксда дим. Онна же да бу логоюр тоскотун уолаттара туруддун тубаттын бары бокса барды. Аны мине мен та калсым деп күрдүк. Мине ме бокса хуртады. Арай. Де хаста тахин балайча хурттума. Ыйкарыңга курду хурттум бала. Бечакка кетти мен бастан та бечакка хыраз катап таттырын катам мен. Parağa tuttu bu hayatı bu deyin. Ondan da bir tökün köstüğüne öz. Kiren kalın. Hayır, bile kıllı olur opa. Kiren kalın çoğumun kıtta kasatta. Hayır, bu o boksa vardı diyeyim. Ciddere oya kayancıttar, canı lok kayatı da kayancı puluhta. Sonra üçüye kasatı bu puluhta. O kentten min kıtta hani terapütlerin kasatı. Onun tötürü kanyar baba. Yine de tötürü kanyar baba diye tönden min ondan min yol bor. Bu kanyarına nemi 2-3 otumuna aktık jarıktan ammın. Oluğuru bu oskolu olur var. Respublika чемпионы bula ünlü amca. Onun ton bu kanyarım da gane bu kendike idik nanyu tuyor kıtlar baba bu. Küştek ulkan rolü mü anya bu polon hepten ben senalım polon. Hani her barı bir çiğ barı tan seyirler. Bu nasıl vay şurda bu tuhaf polam bulay. Ben küştek hacis polar haydalar bulay. Onu kolurum min master diyetir hani her tam kahem varım min hılayar diye bilbe. Allah büyük kem teligre. Bile unut polam. Unutun nakten aklı takar. Diye. Onun da kanyar bütüger maktana bütü, onun da bir trener bütüger. Grigor Konstantinovich kalıq, maktabı mungroğu. Kıcık dağın eti barıtın, kanttan kene bir yeme bulan, toğ bıs bulanı eti munyan. Qaz bir de oğa, manlık albom, qaz bir deler eger tanar onna. Onu barıtın toluran eğer, oluq ulaqan çakçı pedagog bıhtan uratı tığı talana bollağı de. Onun da olihin bu, olu sebbek steyleğe öğrenetçiler, taqsan billileğe sportsmenler, bu epikki kurduk bulan. Lekim sığır taqtara. Onu dağının üsikine oluq kapşistini kemdi. Irı huruyan de. Jakırcık eti talan diyen bari bide. Samay jekti. Eti ayılqa baraksan jekine qaz bildi ki heha baradigar talanı berir de. Onu soruq ki he beyti kemigar qayda qara taba talan bulan tutan. Jan tugata ihigar itillen, iyilenen. Onu ja onu saydan taska taqsan ol talarından naha taba tuttar, tuhanar, üddükü kötör, biller köster bollağı deyse. Girgori köstükün öz bollağına talanın jekti de diyen bar. Oluq kırca sahagır arılıbı diye talanı.
O kurduk kendin ton orada ten garmoşka oynuyor nerütin kepsiyle de. Ben o çocuğa kulübü usuran salayaçıdan üyeledim. O anna bu kaptaniye kiyip olan keliyapetten, kine miş rapçattan türüttah olan behege ubaydı balız kurduk kösemün. Bu anı sepanımın sağaham diyen albınla hınca. İtkan sıvına yığılı bulsamın. Ülem naha tasıbıda. Hayda ara kanlık bağırat sirgede duyak ellaqa. Janu beylerin tola tümer, köğülür. Hayda ara burduk iş sürahtarıttan bu nehilektere, bühürektere çelgiyerin. John Selge köhtöğ, tümsülah bulanır, kıyanır, canlar bar bulalılar. Onluk ığlarından birlerler etekiniler. Oğul hınca kinerge kırcık tabatayamıdım emeğe üleber ulaqan. Bu yolumun bitti anadım. Taksiyi var. Girgori Köstük Üniversite Bollağına 6-12 saatten melodiyanın soru yer kalımıda. Kene ol inni erde Nayahıga, Öspöğü, Bibliotekağın Ürihilcan bayağına oynurun, oyn yaptı min kırcağıstıttan ister etim. Beğem ol, Kırıspediyen soru yer yiyin ki hep ıhıtlan erbe acını kütle kapsetler altı ar etim. İnni gendin on tukutu garca tabatayanan anı melodiya yer bolla. Basta kırıda saskı tığa diyen min tıllar bar. Хайдагыр шигей багай чепчики шигей багайрыны сулыбута. Уну жаба аны Степановна келгенгер уну кини жөгеле керилдап бута. Кийнер киленнер ыры күрәп бу булатчы. Онда ыры олоққа эрел бит ген атта күрәп бу бута. Кирге олоққа эрел бит булла ди ыры бит. Онда ким курдук? Бу Василий Парников курдук улакан жүллүрсүбе. Жүллән Григорий Кистик күне бе ветеран мелодист ген атта номинацияны тоттаран туралдар. Идекенде баста кулаккан ситехиде. Идекенде тен төрөбү дойду тохуна эмие күрөхтөр бөгө болбуттара. Григорий Костюкерес манна кептени тохунан ыры сурый буппун. Альбера Николаевна Бурнашова үшүгэй Каравик бирге ир жөгөлөрүн кытта торондор, улуска киренлер, лауреат болан туралдар. Иде көрдүк мен агас кохомор кени ыры сурый бүтебиде. Onda ondan itini tahta Nikolay Litvinsev kurduk. İnekinti Sıravatskay kurduk. Onda Nikolay Okoyomov kurduk. Ula Mürüki yiğit ediyen naha şüveyi sergah pay melodiyaları şüveyi tılla hoşta hohonurka aybıda. Bilegen tığsirin usurun samayi deyilineher biller köstere miyistin olan behege ulus bütüver dörgüççü ulla hasılcalılar. Beyem ottan nuotalamı 6-12 kasır yola akpın. Nutalan mazak bir bacıri var. O da bayın iş buyurdu. Demir bu uskola dağbıttan o kadar dağbıttan. Ulan lopotu büyükü yürenmüt. Nayakı kesite sipsep genayi görüldü işten bağıra. Ulan bayın iş. Onunla festivallerin aranyol bulurdu da. Kendini bir görmüyüp ona nayakı o kine. O ayta sayın cevabıda onu arttım alıp. İlyay bana üstün ulan Zosulu'nun ülehete kulüb direktörü de. Ebdekine panaşkemine emye Zosulu zennay. Emye kulüb ülehete. Onunla tahamı bu saldanı köyregenin atır bıt anına İvanımına ölmen sebegen var ete. De itiler takıyanlar emyeğin de ulaşan muzika duvar alıp akinlik iller bittere. Bu kendik etten melodist bular bar. Mihakam anlattın. Bu usalda melodistlerin tülkütün halayatçı Bağlıs tabanız var, Nikop olur, Ulaqan'ın alakı. Bilingin dağın eti, imbir küyürü kötü hüccar. Etiyenin adından müzikanı skola. Preparatörler, Sınıslav Nikolaevich'ten üçüldü bir sebit, notalarını kineye otları açımın. Sattuan 5 sahaga, oğulları kineye hağa bu kineye tahtar bıtara. Doğum iyi de ırılar var diyen. Manlıca elbiyak, ırınlık, homurunluğa. Üçüye bayi kineye, manlı 101 sünitte var, kim tıllargar. Милогенай бута. Онна мин рям духа бар дене ми бу. Кенни ки тахаттар буттара. Бу ми барсы. Онтан кини хеттуан бие сагырыти билигир шуга багайтык кесиятлер ди. Шу ту бете кред дахтариттен жай кырджак бу төһө рекордлук та буттара. Ким төһө километри төһө минутанан сүрен келбите секунда тиге тиге бит минута сурулдан кир горе кести кинимиз ке бар эти. Онтан мин ол кийип болан кедек беттер ала жай бу. Карай кептерин кебидим кептерин хас спортивне бехөлеге бит. Тук
Tuzda örek üren olurlar. Anatoly Vasilyev Olisap iki sport masterı. Tuzdu büğü. O filialin izleyicilerce Tuzdanlar tohtağın doyduğunu barıya çerkemlere. Eterge dılı. Bu Rusya higer, Saka higer. Gürgori köstükünü bizce bu hayarcı doğulara tohtu hatır hatır krektihi büğüde. Naha çıkıyor. Lohsep iti epitlerin kurduk. Onunla bollarına hayanda kinik yehe. Naha gelcidim sakihi. Çeldir obaya stoğu tardanca. Onta mantan kel bir sportmenlerin barına hatar. Onda hayan da anıca miğinin gören kapsetinler, bilhinnetti, bebeğeler nikkandıgar. Orduk cek gayi bağıtık behi ülelere bir girgori köstü günü bistin. Anı kürekte hita bu Allah dağını miğinin gören olan cahuritlara kürekte hiterim bu Allah cabu bandı teriyer boğulum, beteriyenler git niki teriyer boğulum diye. Onda onda kelemin cemin kerespeciye bu hıtna soruyan emiye hakik gibi edemin. Aha, onu bu adı ki niha biyete kereni kreşçilerin kurduk ki ne sparsmanları kereni miyiz naha kreşçilere bitti hanatime. Onda ki talan ki hiha hadlara hapahtaa hikke tühe dağını vurduk sabat bürüyeli cehret takına tülük öten taksan bararın kurduk. Kanlara hayas bulan için bir taksanlara bit kayarcıttara. Kolu burayı ki fiyadar matiyeliş yekçire bulan kuruyor andi. Kini bu mağdana kolu kayarcıt. O hayatın kayarge erçilen kiniti ülgede sahna senarlı körüğün master dihitin kurduğu sport bir bastın körüğün bu dihitin anda duga tiye soru hatta bakta. İhi ulaşan tüyüğünü kini terebide. O bu da Gürgörü köstüğüne biz itilerçi dedi. Onda Gürgörü köstüğüne biz beytin sportun körüğün daha sevil yürüdü. Cemil oğulları bitti. Kolu buraca Semyon Ivanov'u tuak bolar. Спорт мастера онда бу федерация президенте кайхар кенеге өссе битим болана Россия кытта аны боллана депутат болан турар илтименге жанна Григорий Костюкенес наха йөрер оны кең туттар бу кайхартан тагыста денеме итиндиги оглорунан наха йөрер Кабастар дигите баута болар онда мен эми кеспеген бу хытын эми үлелибен бу оглору барларын сырдатан турабын Onunla bollağına kinige anan sürüdüm. Cehettuğun bir sahigar. Bu oğuları itirliyatçilere übüleyatçiler. Onunla beytin türepüt oğulara übüleyenler kinige taksıbı dehe. Bu bollağına oluq ensiklopediye deyip koyup. Bana kim hayda kırar dağıttan ulatırlı köyektes büte bütün yüte var. Gürgörü köstü günü biz kine barıda bele. Kineye barıda var. Bu materyalı var, tabustoları var. Onu ben huruyuların beraber bütün yüte bağlılar. Kine miyemine miyemunya cerebit. İnyeğinden üç gün bağıydı bu kineye taksak kaldı da. Cepçeke bağıydı taksak kaldı da. Orduk onunla bana kine Mikhail Ivanov kurduk idi. Göre olimpiyeski çempiyonu, İPİT. Onda kineye bile konsultanına, sportivine konsultanına. Pedagogiske nauka kandidata, itilleçte Matvey Ivanoviç Lıtkin. Olimpiyeski bu çempiyonu bilem neste diyen. Bili 19 olimpiyeski oyunlarga. 19 olimpiyeski oyunlarga. Onu ol kere itirleci de manda kıttık hasta atıya naha nırtık kent tuttar edi. Hep kemseter edi bir spor tuğuna. Berber kalır. Onu bollağına, anı tıran bollağına olimpiyeski çempiyonu cebu min itiştim diyen. Sama yonun kent tuttu bu da. Onu cay ekaterinde böyle uskaya master dıgıtınan itirüger. Anda duga taksa billiye dalı. Kine kasetihilerin bardın. Kendiki galca dağılcan. Telefonundan da bu kevinden Griyana'dan da onda çempiyonlar, manda çempiyonlar bitti, minginden istedik daha bulu diye. Kıra kıra da kıra kısım bir yağandalir, zamiyatke beddeler egin yerede. Bihege nehelek bütüger, kolu bu gısılcar, cekirgen. Kinileri kırcak eder, türüp bütler bihege tüpte hata çıktı. Şu anı Stepanov'na bulan ton kırcağıstır, sübeden birisi dertelinden 5 yıl öyle bir de. Onun öyle lirgen oluq, uluska bastaki mesteleğ. Oluq şu öyle lirgen bu birisi dertel. Onda kıyı günler bollağına Gürgori köstükünü biz kıyı 6-15 yıllıktan sağlar. Sılayıca tuğuyuda. Estafeta morar. Kıyı estafet atın. O sondan olaq bütü yer kere jönü kıttaltı sıfık mıt. Bu behege jol büt. Yeah.
Anna Степановнаен бен эмие тугуре эбен бу бири биттүмгер каяндагыны бен урататылгын этер. Эпеке кудо мен эмие Серитулла ягын эннегенен сеттөгөн устата агабын бул бакка сурага суук сүппүдү диен. Ühüdür diyenden istedim bula. Kime de bilbettim ben iki hastak var, bıraktım bir saat daha. Ey, töret dağını yebit, ölbit dedim bir sallaha ağabey serigi var. Onun yağı istiği, istiğin taptalım bilbet ağabey. Ondan ol sette on sıl sütü biter bit, sütür bit. Ağabeyin sette on sıl bulan baran Lena Mekhanovna Sveshnikova diyen. Bilgin eşpeq bağlıq. Eşpeqa bilgin bağlıqtı olurur. İnformatik uçuzdal kümetinden. Bulan turabın umut diyecek. Onda da lakan ol bunlar rolüne kıyısı tuğun sulugar baramut Leningradski obalas kirişke oruyon oğlumda denildir ibne diger braska mayıla hatırın bulbuk butun. Yaz eder edek ne diye bakıldık. Bağır kiren kelere duğu diye kıldık. Yolda kelelleri hüydiyen ister bulandı. Bağır kiren kele diyen kedevi sanabın hep tuğun sulundan tüm davetim. Bunu min yollak evin diyeyim. Basta kolok bu tutan kendisine kadar dağbetine eti tolayak özgürmet. Gözler sıvı yiğiten, atak bitigar tururan, bilgini yoluğuran, gözler sıvı alı hay mahtallah. Eti seri yılların bir emeti gerektiğin elbe oğanlık bol bu da buldu. Onda bu kelen olok bu, üçügey, üçügeyine tümükten bitinden min doğu yavın. Üçügey olok oldu. Bir an altı sıl diyen, inette hadirin. Bir an altı sıl, eğidem nahtık olurum. Oğulunan, uğrulanan, gelenen, uatınan. Bilgin dağını sühülak bit. Sayının da hamıt sühübütün körebit. Vanna oğulur bu dondu kümülühüldür. Belirat bitlerim kuduk. Oğuluru bügürü günü yüydür. Vakta kuhana huğa bit. Şügey bayı baratak kan sabat yühen. Ülebizin ülelen okputum asputum bitiren. Sirastan, doğuyan. Bilgin min oğulur bar kuarakka. Senyana kuruk kolurun diye. Oğullar kuruk mahtanalar treniderlerge. Ol istiyaka, onda yürüp yürüp sürdük mahtallar. Uçutalı, oğu mahtallar uçutalıga sahip tuhaftağın tağını kündü belak diyelim. Anna Степановна bu kırdık ebenet yapın barıvın. Anna Степановна ona Grigori Kastakin öz. Ben ikiz iyem ona ağam kurduktar. Anna Степановнатан halbaki yürüm bitim. Ben elbaki ola on oğulakı gıtavın. Onna, aha, onna bu gösterginiz daha kelimi ondan onu olarak galga benim anne ayak bollaydı. Ki nerede kelimi Allah mana olabildim. Butum. Onna behes olabildim. Mana olabildim. Allah kelam ayım ya astol hame yüzügeye as hame yüzügeye. Onna en bastık manık bayır gibiyorum bitim. Daktar üretiyor emediye bir kadınla. Miyin en bastan şarpık upun sipiniz. Şarpık bay butum kıvıs kıtanaktık bıhlağatı gınan baran. Bilin ondan bayağı. Ondan anı kulukova diyen ambastan körbüttüm. Sirastıka emeğe cihazalar ete. Onun kulukovalığı vardı. Kulukova kandarı onun manan ayak hıtar boğalar ebitti. Onu ambastan körümde anı sipana miyin yörden de kulukova diyen manı hürahtak kiye. Jarıktanar ülgür. Tugadir onu beton çıkbütün oldu ola dolar bu putte. Eti kurduk elbiyak tuğukka yöretere de bilgini. Ondan oğuk indiğer olurumut bir ırını yörepip bitti anı sipanına. İtarga isirdira sanar dar evitir. Yürüte yakara diyor onu miyin? Hoca niger Allah'tan dene ikiyen iri yürüte bitenin. Nahas nerede mantan? Kesti ki nevis bayanga lübo iran işi bati kendi gitten tahara. Anyan kiren barar oğlum. Diye bitir nahas ki hay bile an bastan kelbi pin nahay divina. Ki hay an bastan kelbi pin miyha min kuttular. Ara men terike ha. Ana giriyan Allah giriyan. İkili terikeni ihen kevistiler. Onunla esabar da cebi kuduk görürler. Ondan Ana İspanya şu barınca daşağılda, daşatın hastarağılda. Ben bir dediğine ihem baramın tutak aldım. Onu bu kadar tuhaf ahırları diyen gördüm. Ondan kendiki carıktanan kiren baramın emek iner kurduk ahır buldum. İki dediğine biterim ben emeğe emek öre olurum bu. O kurdu biri daha şüydük ahatallar, daha şüydük erçiyeller. Böyle erçiller oğa hem bir hayır. Onu bu köstükünümüz barı bu tuyar manı klasifikasyonuna kinişkanı doları öte. Bu kas kürahtehi ayet doların barın. Össe beşehetteten glavnoy sudyaga podpistatan barabıtır mandık bar. Miyakarmen bacangılı mandıgı. Ola jigna uyatçı. Naha jigna üçüge uyatçı. Onunla bu etergelle bihi olaq putugar eme istoriyanı eme xalların bar daha gibi evdiger deyip kuttuk. Onunla bilingen
Naha aslında bun miyin uçuyuluşağa biz kültürünüge ağalan, hiyetten ağalan papam kurduk. Naha aslında papam kutlukta hiyetten geldim diye gelen miyin biz kültürünüge kirliler bir de. Açılar gördük öreğe biz istorikiskaya, biz fakka, onunla bana atın perdimet uçtalları emeğe kir değildir et emeğin. Nomin bulanı bu, bir de bu hep buluk tahtiyemin, hakuam bulamayağa, onunla gelemin. Uçuyuluşağdan sağalan, ürdük öreğe biterim bacağınlı, öyle iyiler bitten, naha mahtana bu. İki tıkınca hürbe Allah'a bu cammatugar mahtan tağır bükkeni gebeti. Orumda pandemiye bir yemete bu olan. Bükkeni gebeti hatan prezentasyalara takbet. Onun bu büyüğünü tügenine tohanamıt. Bu kendine taksarlar, bar statüsüye baktıkları bir birçok bütüler, itilerçileri gər, haymaktar bütüler, dirim baktal bütün bebeciye kırgın adıttan türedettim bağırı. Giriyanlı bu ağıtın hamı taptallah kıyı. İti kendine taksarlar ulaqan sıratın, sıbbatın, oluq, beyni barabıtın, oluq, huriyan ağalın diyen oluq. Naha hunduk iş sürekten, anna yoluhan turan soru bütün naha edibin. Terapi doğalarından duya xatarası Karawala, Arian Grigoriyevich. Eme xayhar treneri, bilgen sufufuğa starşı trener, fizkültürüne verekte duya xatarası da. Onu da men fizkültürüne ideli akpallam de. Onun da kündü doktor bugün Olu Sergiyak Ügüs Kençeri Üçakka, Biyaka Barbıtıgar da Kolabur bolan, johun jollağ oluğulur bud, Grigori Konstantinoy Gechkovskay tuğunan hürde xalbağı billi bit, iyitti bit. Onunla kütçük tağını bu manlık jonnağ bolan mıt, bihigi norup bud, innikitiger erelleğ, onunla bihigi saybiğ bud, össi dağını ügüs elbeğ stihiler bar boluqtara diyen ereli özketer. Onun da kündü doktor, Barqa maqtal bolun bugün biyaqa kelen kelen bu hürdeq üçügey ügüs elbeq kerek epseni itinler bit ıjıttar bitigar keler kerek epseni görsök qedirim.